Kerina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat Natal man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, meriah ukurta erkiteken wari enda enggo tangkas padan Dibata arah ketubuhen Jesus Kristus. Erkiteken keleng ateNa, Ia reh maba keselamaten ras kedamen man doni ras kerina isina. I bas kiniteruken ukurna, ateNa tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. E maka sialoken ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus e alu pusuh si dem keriahen ukur. Mari dage ras-ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ende i bas Kitab Ende-endenta nomor 136 ayat 1, 2, 3 ipandu song leader. Kam kerina si tek, mari surang janah puji, pedas kerina ku Betlehem. Tenahlah tubuhen Tuhanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si jujurken kerina, la mela Kam tutuh i bas apun. Kam me Dibata mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kam kerina malaikat, pujilah man Tuhan, ersurak-ersurak man baNa. Puji Dibata i Surga i doni, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. I bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba keselamaten, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia nggeluh i bas kiniteruken rukur. Perkuah ate ras dame si rehna i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Kata si tuhu-tuhu si patut sialoken dingen tek kal kita, e me, Kristus Jesus enggo reh ku doni enda guna nelamatken kalak perdosa. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 193, ibabai pemandu lagu ras organis. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna keleng ate Dibata man doni enda. Marilah sipuji Tuhan, Dibata kalak Israel. Ia reh ndahi bangsaNa janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawenNa si Daud. Bagi enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabi si badia, erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erelem-elem man nini-nininta, janah ingetNa padanNa si badia. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 123, ibabai pemandu lagu ras organis. Sidekehken sada pujin si nipenangki orang tuanta Saitun nari. Bujur sikataken man orang tuanta Saitun si enggo penangkih sada pujin, gelar Tuhan terpuji. Senina ras turang, mari seh paksana kita bengket ku responsoria, ngangkai kerna kinata kegeluhen manusia. Jesus tubuh ku doni enda erkiteken keleng kal ateNa si mbelin man doni enda. Jesus tubuh ku doni enda alu pusuh si dem kiniteruken ukur. Sipindo gegeh man Dibata, alu ras kita rende nomor 115, Kitab Ende-enden bait 1, 2, 3. Sidengkehken ka sada puji-pujin si nipenangkih Moria. Iundang kami, mari ras-ras kita kerina tedis. Berita kerna ketubuhen Jesus Kristus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita ketubuhen Jesus Kristus, nina, Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken kerehen Jesus e, janah i bas kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 135. Perpulungen banci kundul. Sidengkehken ka sada pujin solo si nipenangkih senina turangta Nande Gerald Beru Ginting. Shalom, selamat Natal untuk kita semua. Satu buah lagu pujian akan saya persembahkan untuk Tuhan. Kiranya persembahan pujian ini bisa menjadi berkat untuk kita semua. Seperti rusa yang haus rindu aliran sungai-Mu, hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai padang gersang menanti datangnya hujan, begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagi-Mu. Seluruh isi hatiku Kau tahu dan bawaku tuk lebih dekat lagi pada-Mu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Seperti rusa yang haus rindu aliran sungai-Mu, hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan, begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagi-Mu. Seluruh isi hatiku Kau tahu dan bawaku tuk lebih dekat lagi pada-Mu. bujur. Senina ras turang, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Masmur 145 ayat 10 seh 20. Masmur 145 ayat 10 seh 20, ras-ras kari sioge alu metode antiponal, ayat genap kari ibacaken kami i datas mimbar enda nari, janah ayat ganjil ibacaken kerinana jemaat. Sentabi. Ayat genap ibacaken kita si dilaki, janah ayat ganjil kari ibacaken si diberu. Iulihi kami ayat genap, ntah pe mulai ayat 10, ibacaken kari kita si dilaki, janah mulai ayat 11, ayat ganjil seterusna ibacaken si diberu. Masmur 145 ayat 10, ras-ras kita si dilaki mulai. O Tuhan, kerina tinepaNdu muji Kam, kerina bangsaNdu ngataken bujur me. Alu bage kerina kalak meteh kerna perbahanenNdu si mbelin, dingen kemulian kinirajanNdu si erdolat. Kalak si mesera isampatiNa, kalak si guling iteguNa. IdadakenNdu tanNdu, iperiahkenNdu pusuh kerina si nggeluh. Man si erlebuh man baNa, ndeher kap ia, si erlebuh man baNa alu tutus ate. Asa kalak si erkeleng ate man Tuhan ikawaliNa, tapi kalak jahat ikernepkenNa. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Natal, i ja kami mperingeti wari ketubuhenNdu, AnakNdu si Tonggal, Yesus Kristus. AjariNdu kami gelah tetap erpengarapen alu setia i bas nimai kerehenNdu si pedua kaliken. Janah Tuhanlah si ngajari kami, gelah i bas Natal enda pe banci iangkai kami sura-sura Tuhan. Maka Yesus si sembah kami e, e me Juru Selamat si enggo tubuh nai. i doni enda lako nelamatken manusia. Pakendu serayandu lako nuriken kerna katandu. Reh kami, Tuhan, arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Bapa nande, turang senina, rikut ras anak si kelengi kami i bas Tuhan, i bas Natal, i ja kita mperingeti wari ketubuhen Jesus, mari dage sibuka pustakanta, si nibuat i bas kitab Lukas pasal 2, ayat 8 seh ayat 20. Permakan-permakan ras malekat-malekat. I bas daerah e lit piga-piga kalak permakan, sangana ngiani asuh-asuhen i mbal-mbal. Rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal i sekelewetna. Mbiar kal permakan-permakan e. Tapi nina malekat man bana, "Ola mbiar, aku reh maba berita si meriah, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kuta Daud enggo tubuh Juru Selamat man bandu, e me Kristus Tuhan. Si jadi tanda kari man bandu, e me idapetindu kari anak-anak ibaluti alu uis medem i bas pelangkah." Rempet teridah nterem malekat Surga, tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. "Terpujilah Dibata i Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena." Kenca malekat-malekat mulih ku Surga, nina permakan-permakan ndai sapih-sapih ia, "Ota, lawes kita ku Betlehem, ngenen kejadin si lit i je, bagi si ikataken malekat Tuhan ndai man banta." E maka pedas-pedas berkat permakan ndai, janah idapetina Maria ras Jusup, dingen idahna pe anak e medem i bas pelangkah. Asum permakan-permakan ngidah anak e, iturikenna man Jusup ras Maria kai si enggo ikataken malekat man bana kerna anak e. Jenari iturikenna pe man kalak si deban, janah kemamangen kalak si megi berita si ikataken permakan e. Tapi rukur Maria kerna erti kata e, janah ibunikenna i bas ukurna. Jenari mulih permakan-permakan, janahna rende muji Tuhan, sebab kerina si enggo ibegina ras idahna payo bagi si ikataken malekat ndai man bana. Terjeng i jenda kata Dibata man banta. Selamat Natal man banta kerina. Selamat Natal Saitun. Selamat Natal Mamre. Selamat Natal Moria. Selamat Natal Permata. Luar biasa. Selamat Natal panitia Natal. Semangat. Selamat Natal majelis kerina. Puji Tuhan. Selamat Natal man bandu tim pujian, singer ras song leader, me bage ras organis. Selamat Natal nindu. I bas wari enda kita mperingeti wari ketubuhen Jesus. Temanta i bas Natal enda ngerana berbicara tentang Juru Selamat telah lahir. Enda si peringeti. Kalak Kristen, dia mempunyai Juru Selamat. Kalau kita berbicara tentang kehidupan manusia, baik sebagai hamba Tuhan, baik sebagai jemaat, kalau kita lihat keseharian hidup manusia, tidak ada kata sempurna untuk melakukan kehendak Tuhan. Selalu jatuh bangun hidup di dalam iman. Me bage, aku pe rukur 2023 enggo kudalani, me bage. Enda tanggal 25, 6 wari nari tahun 2023 e, adi izinken Tuhan si bentasi. Setidaknya kita sudah diizinkan Tuhan sampai ku tanggal 25 Desember ini. Ise ngakapndu, bas kam, ntah aku, bas kita kerina, yang tidak pernah sedikit pun melakukan dosa? Aku lit kang, bage. Me bage. Me la lit si sempurna. Mulai Januari 2023 seh 25 Desember enda, tidak ada satu pun kesalahan. Ntah silap ndai babahta ngerana, la lit, sempurna semua. Ndak ada kayaknya. Adi lit pe bas kam, enggo puji Tuhan, enggo seri kam ras Kristus. Me bage. Tapi dikukurken bangku, lit kang. Lagi aku belasken bah pusuhku ah, lit kang teku nembeh. Contohna, me bage. E pe me la pase, la kap banci. Menyimpan kebencian, ntah pe mengumpat dalam mulut, la pe begiken kalak ndai, mengumpat. Ntah pe hal yang tidak benar kita lakukan. Tapi di hadapan Tuhan, itu jelas di hadapan Tuhan, ya. Apa pun yang kita ucapkan, apa yang kita pikirkan, dan apa yang kita lakukan, semua jelas di hadapan. Kita tidak bisa menyembunyikan segala perkara, sekecil apa pun perkara yang tidak benar di hadapan Tuhan. Ise pe la banci. E maka, asum Dibata ngidah, ise pe la lit si benar, sada pe lang nina, me bage. Kalah-kalahna bagi kuburen si talang, alu dilahna nipu ia nina. Janah iumpamaken bagi kuburen kerina e, bas darat, darat mejile, bas dem alu tulan si macik-macik. Itu diumpamakan kehidupan manusia. Tapi i bas responsoria ndai ikataken, maka perban keleng ate Dibata doni enda, e maka harus lit si nampati manusia enda keke i bas dosa nari, e me Sang Juru Selamat. Juru Selamat. Ia si nampati. Adi ibaratken kehidupan manusia hidup di dalam satu kubangan yang dalam. Manusia sudah tenggelam dalam kubangan yang dalam. Uga me akapndu. Bagaimana kita hidup dalam kubangan yang semakin kita keluar, semakin tenggelam, semakin kita mau keluar dalam dosa, semakin ditarik oleh dunia. Kalau kita mengandalkan tuh, "Ih, bage kari kubante ta. Ih, aku hari ini harus mengikutkan Tuhan." Si penalem gegehta. Ntah mulih gereja lah gia kari. Me rusur nge kukataken. Ndarat je, deges kalak kita pe, mis kang bendil mata te. Iso anak enda, tita kang. Denga kal kita mulih gereja. Ntah reh ku rumahta, merawa-rawa kalak, ngang, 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 ngang nina, mis nge sialoi ka. Mudah ya? Mudah sekali. Atau pulang kita ibadah Natal. Pulung kita ras anak-anakta, sitik je salah, enggo ka nangkih ka sasak te. Mudah sekali. Terlalu mudah bagi kita untuk melakukan kesalahan. Oleh sebab itu, Allah mengetahui kelemahanta. E maka reh Ia jadi manusia. Sang Juru Selamat telah lahir. Temanta i bas wari enda. Walaupun orang selalu memplesetkan bahwa, "Ya Tuhan, kalak Kristen ah lahir-lahir je, mainen-mainen je, lo tuh ah, lo Dibata, lo ka Dibata tubuh ka." Itu persoalan mereka. Tapi persoalan iman kita jelas. Kelahiran Yesus punya bukti, punya saksi hidup, bukan katana-katanya, tapi ada saksi hidup. Me bage si ngerana kerna kata Dibata enda. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan. I bas Natal 25 Desember enda kita ngerana uga kin keleng ate Dibata lako nelamatken manusia. Enda tema Natalta seluruh PGI berbicara tentang bagaimana kabar sukacita yang diberikan oleh malaikat Tuhan kepada para gembala. Oke. Seluruh. Maka Natal ja pe kita, tema kerina. Jadi, enda la asing nari. I bas Natal 2023, bagaimana kasih Allah yang diberitakan oleh Tuhan melalui malaikat, pasukan malaikat si reh maba berita keselamatan man para gembala, me bage. Si ningetken maka Juru Selamat enggo lahir. Dia beritakan kepada para gembala yang ada di imbal-imbal. Janah enda ipebetehken man permakan-permakan. Janah ibereken sada tanda. Enggo tubuh Juru Selamat, janah idapetindu pagi i kuta Betlehem, i bas karang asuh-asuhen, ibaluti alu kain lampin. Tama bas i pelangka. Itu tanda-tanda si harus ipergermetken permakan-permakan. I bas ia mendengar perkataan malaikat bahwa Juru Selamat telah lahir. Anak Dibata enggo lahir i Betlehem, i karang asuh-asuhen. Dan itu adalah kabar sukacita. Kabar sukacita bage man permakan-permakan ndai. Kembali kita diingatkan. Kembali kita diingatkan i bas permakan-permakan enda. Permakan-permakan, gembala-gembala. Sewaktu dia mendengarkan perkataan malaikat, dia dengar baik-baik. Yang kedua, dia lakukan perkataan itu dengan kesehatian bersama-sama. Ayo, oke. Lang ndai, sipanjang punjuten kami ndai je. Ie tane, ia lang toh, roh Tuhan nah kari kita. Lang pe tah kai ngah ndai, me banci saja. Tapi mereka punya kesehatian. Mereka mendengar, mereka sehati untuk melakukan, dan mereka menemukan. Maka lebih mudah permakan-permakan si dahinna permakan imbal-imbal dibanding dengan orang Majus yang intelektual, yang ada uang, ada jabatan, dan ada kepintaran tentang bintang. Tapi me, adi siukurken, adi gembala-gembala, sewaktu dia mendengarkan perkataan malaikat, dia dengar, sehati untuk berangkat ke kota Betlehem, dan tidak punya kendala dia mendapatkan dan langsung mendapatkan bayi Yesus sebagai juru selamat doni. Jadi memang belajar kita, firman Tuhan enda sudah berkali-kali kita dengar, tetapi mari kita diingatkan kembali bahwa juru selamat telah lahir, diingatkan kembali bahwa bagaimana kita selalu untuk dengar-dengaran firman Tuhan. Jangan suka mendengar-dengarkan hal yang lain. Mari kita dengarkan dengan setia, dengan baik firman Tuhan, supaya tidak salah dengar kita. Salah dengar kak ndu la kin bahaya, ntah pe salah ucap. Kubelasken ndai bengkila, begindu bengkala uga ia. Kubelasken ndai, bengkila nindu. Tapi begindu, bengkala nindu. Ih, tertimbang tebale e. Reh pe si metua, ih, permen ah pe enggo metuda e. La pas nari e. Kai nde belaskenndu e, katakenndu bengkilandu ah bengkala, nindu ka e. Artinya, dengar apa kata Tuhan. Pas, ula la pas kata Tuhan e begindu. Salah sitik, satu kalimat, satu kata saja enggo lain ertina. Me bage. Salah sitik saja. Salah artina. Antara bengkala ras bengkila, antara pasu-pasu ras palu-palu. Sitik ngenca L ras L. Me bage. Tapi berbeda makna. Maka belajar kita, para gembala yang hanya keseharian mengembalakan domba, dia dengar. Lo ia gejek-gejek je, ih, kai labo melala ia komen lang. Tapi ya dan amin. Maka sehati mereka berangkat. Maka jumpa ia. Janah kai si idatkenna bas malaikat e, turikenna ka man Maria ras Jusup, me bage. Maria dan Jusup, terus Maria menyimpan semuanya dalam hatinya. Dengar suara Tuhan dengan baik, perlu kesehatian. Sebab ciri-ciri kita kalak Karo rende berbeda kalak ras kalak Toba. 4 sore pe banci adi kita, nendu min penyanyi kalak Karo, adi sada denga ia rende mejile. Empat min ia, lo lit pe, lit kin penyanyi kalak Karo, bagi kalak Toba, ina rende. Lang. Dan itu memang ciri kita. Adi sada denga kita je mejile, adi enggo nterem rubati. Me bage. Maka labo nggit kal kita, seumpama, entah itu darah kita nggak ngerti ya. Adi kalak Toba, adi enggo tulang nina, mama nina, tah ja nari pe mamana ndai enggo, ih, mari berena kita mamata kal pe lang. Me bage. Perbedaan aku ban 11 tahun si antara, ih, tulang nina, ih, tulang e pe. Itu perbedaan. Maka i bas kata Dibata enda pe, bagaimana kita belajar sehati? Sehati antara suami istri dan, me bage. Uga kita ras perbulangenta. Me harus temanta nge sampai tua pas Facebook, ah, ih, temanku asa metua nina, tapi rubati lalap. La ka banna teman rubati asa metua min man banje. Teman asa metua, adi teman ningan labo rubat lalap. Bagaimana kita sehati seperti gembala-gembala sewaktu mendengarkan firman Tuhan, sehati mereka untuk pergi berangkat ke Betlehem. Uga nge perbulangen ras ndehara, enggo nge sehati kita. Ngorati kata Dibata sehati kita. Ku bas PJJ ntah perminggun. Ntah, ya, tading kam jena, lawes, ia. Ras-ras pe payah. Ngerondong ndube, iyo, oh. Ras kita lalap. Tapi adi enggo reh perbulangen, kam jah aku je ninta. Lang melimber takalku ngenen kam ninta, me enggo gulut. Bagaimana juga sehati orang tua bersama anak-anak. Bagaimana kita sehati majelis melayani Tuhan i bas GBKP Surabaya. Bagaimana juga kita sehati pengurus lembaga melayani Tuhan. Kata sehati itu kan penting. Adi Yesus e juru selamat telah lahir, itu nampak kita harus perlihatkan bagaimana kita juga sehati untuk melayani Tuhan. Sehati. Kita tim. La kap kita sisada-sisada ban Tuhan. Enggo sisada kam jena la. Pendeta tempatken bas GBKP, timku majelis. E maka gereja enda labo kata pertua, ntah BPMR, ntah panitia, kata runggu. Keputusan yang tertinggi labo kata pandita, ntah kata ketua runggun, kata majelis, tapi kata sidang runggun, percakapan. Di situ nampak kesehatian ya. Lo kanggo siputusken, "Iya, labo aku ndai merat bega." Putusken pe bas sidang runggun lah, ate pertua nge. Aku lo ikut. La pe atendu bage, adi enggo putusken harus dijalankan. Mau tidak mau, itulah kata kesehatian. Labo petembal. Jadi belajar juga kita sehati, dan itu sulit ya, menyatukan di dalam perbedaan. Kalau menyatukan yang sama itu tidak sulit. Tetapi bagaimana kita disatukan di dalam perbedaan? Seia sekata. Aminna pe lit perbedaan. I jem kata Dibata ndai erdahin i bas kita. Kualoken kam i bas kekurangenndu, alokenndu ka aku i bas kekurangenku. Kualoken kam i bas kelebihenndu, alokenndu ka aku i bas kelebihenku. E kap maka enggo banci seia sekata me bage, walaupun di dalam perbedaan. Apakah para gembala tidak ada perbedaan? Pasti ada. Ise kela perbedaan, anakta kembar pe beda, anak kembar berbeda. Jadi bas kita pe kerinana, baik i bas tengah jabu, baik dalam gereja, baik dalam pekerjaan, di mana pun kita berada, perbedaan itu bukan perpecahan, tetapi perbedaan itu bagaimana kita menambah wawasan kita menjadi lebih baik lagi. Janah ngasup kita ngaloken kelebihen ras kekurangen kalak, kata Dibata kap erdahin i je. Langa dilat kata Dibata, ih, motu pe kalak motu me ateta. Pentar pe kalak, ih, tua-tuaken ateta, ku ja pe la tengteng. Tapi adi lit kata Dibata, ih, bujur Tuhan, la beluh ia, em temanku. Bujur Tuhan, lit ka temanku pentar, ajarina ka, baik, indah kan? Langa adi kai pe salah. Kai pe salah. Bas salah e pe lit ka nge keindahen. Labo ngataken sebab dosa kita lang. Artina temanta si la ngasup erbahan bagi kita pe, i je pe keindahen. Lit ka temanta la beluh rende. Indah nge. Tapi beluh ka ia ngerana, me bage. La beluh gia ia ngerana, beluh ka ia erdakan. Ya, adi kerina ka kita beluh erdakan, la lit si ngerana-ngerana. Ih, ja nge indah. Langa adi pulung je, lit nge deba ngerana ia, deba erdakan saja, deba mutik, deba mulai ia kundul la jemak kai pe, ngerana ngenca, e pe penting daripada melungun, lit nge penting. Bagi aku e lah ngerana ateku, jemak kai pe labo, seh dung kari, ngerana saja. Me e pe penting daripada kum lalap, giling cina kam bage sisada. Nyuci piring la ngerana, mulai reh seh dung la lit ngeranai, mali babah e. Me bage, kerina nge lit gunana. Belajar kita melihat bahwa Yesus itu Juru Selamat. Sanggup kita menerima kekurangan dan kelebihan orang lain di dalam hidup kita. E maka, asum adi enggo hal pertama, belajar kita dengar suara Tuhan dengan baik, belajar kita melakukan, menyatukan pemikiran kita untuk melakukan kehendak Tuhan. Janah erlajar ka kita adi enggo Jesus enggo lahir ningen e, meriah ukurta. Belajar kita ngataken bujur. Sebab kai, engkai kin maka kita ngataken bujur? Ini pengalaman i bas invokasio enda, Paulus si ngerana man Timotius me bage. I ja surat Paulus man Timotius enda ngenen uga kin situhuna i bas invokasio enda, bahwa Paulus nginget perkuah ate Tuhan. Ingetna perkuah ate Tuhan e, igejapkenna la ia metunggung jadi rasul. Adi kidekah enda pe menghasut-menghasut orang tentang Yesus itu tidak baik. Paulus kan menghasut-menghasut kan? Bahkan siapa yang mengikut Yesus, dia kejar-kejar. Bahkan dalam pembunuhan Stefanus juga dia ikut. Tapi dilayakkan Tuhan jadi rasul. Ih, mbelin perkuah ate Tuhan e, tena. Adi kidekah enda pe memperkatakan perkataan yang tidak benar tentang Kristus. Ngayak-ngayak kalak Kristen, membunuh. Tetapi Yesus memutarbalikkan kehidupan Paulus. Seh maka, ih, mbelin perkuah atendu. E makana perkataan e benar nina bahwa Kristus reh ku doni enda guna menyelamatkan kalak si perdosa nina e. Jadi Paulus menyadari ya, i bas invokasi, ih, mbelin kal Tuhan e, is. Adi nina aku, adi ko kai pe aku ini, apa sih aku ini? Adi merenda pe aku mulutku ini tentang yang tidak benar tentang Kristus, aku selalu memperkatakan yang bahkan mengucap saksi dusta tentang Kristus e. Si la benar e katakenna me bage. Karena dia memang orang yang fanatik terhadap Jahudi. Seh maka i bas ngayak-ngayak kalak Kristen pe nggit ia. Tapi sewaktu dia diubahkan Tuhan, dia menyadari, "Ih, kesalahenna ndube nande, Tuhan. Belinna keleng atendu e, dosaku si bage lalana pe iselamatkendu aku." Seh maka iatankendu aku jadi rasul. Itu diingat oleh Paulus. Seh maka ia ngatakensa, "Perkataan enda patut diterima," nina. Sebab kai? Yesus reh ku doni e nelamatken orang-orang berdosa, termasuk ia menyadari dirinya sendiri. Jenari pe i bas ogenta enda, bagaimana Daud ngendeken ende-enden pujin man Tuhan, mengucap syukur sebab Dibata e mbelin. Janah kai nina Daud? "O Tuhan, kerina tinepaNdu muji Kam, kerina bangsa-bangsa ngataken bujur man baNdu. Sebab Kam Dibata si layak ndatken pujin, sebab Kam Dibata si mbelin, janah Kam Dibata si ermulia i bas doni enda bage pe i Surga." Janah enda me si ituriken Raja Daud bahwa kai si padanken Dibata la pernah berubah. Adi manusia, kai si janjiken kita bisa berubah, ya. E maka lit laguna, "Janji-janji tinggal janji," nina. Tapi Tuhan tidak pernah ingkar janji. E maka Raja Daud melihat bahwa apa yang sudah ipadanken Dibata kerna keselamatan, kerna kegeluhen, semua Dia tepati tepat pada waktunya. Dan waktu Tuhan tidak sama dengan waktu manusia. Jadi, belajar kita. Adi ndai i bas kitab Lukas kita berbicara bagaimana kita bisa dengar firman Tuhan dengan baik, bisa menyatukan hati kita dengan teman-teman kita, keluarga kita untuk melakukan firman Tuhan, dan bagaimana kita bersama-sama. Ula aku saja jumpa ras Kristus, ula kam saja ngenca jumpa. Adi bas tengah jabu ula ngenca bapa e jumpa Kristus, ula nande, kerina kita jumpa ras Kristus. E maka perlu kesehatian satu dengan yang lain. Jadi bas kata kesehatian enda pe ada kesetiaan, perlu kang kita penyadaran diri. Menyadari diri, menyadari bagaimana Tuhan. Adi Paulus ndai, ih, patut nge kata enda ialoken. Jesus e si reh guna nelamatken kalak perdosa, sebab igejapken Paulus dirinya pun penuh dengan dosa. I bas perkataan yang tidak benar, ngayak-ngayak kalak Kristen, bahkan ikut pembunuhan dalam Stefanus. Me bage. Dan Raja Daud juga melihat kemuliaan Allah dari ciptaannya, dari dunia ini, dari manusia. Dan apa yang sudah dijanjikan oleh Tuhan, Daud melihat bahwa Allah menepati semuanya. Allah tepat janji, indah pada waktunya. La pernah Allah ingkar janji. Tuhan itu tidak pernah ingkar janji kepada manusia. Kita nge rusur ingkar janji me bage. Jadi mari dage bapa nande turang senina, arah kata Dibata enda, i bas kata tema, Juru Selamat telah lahir. Mari belajar kita sebagai jemaat Tuhan, i i bas tahun 2023, 6 wari nari, Natal ini Natal penuh sukacita, belajar kita menghilangkan ketakutan, walaupun ada rasa ketakutan seperti gembala-gembala tadi, ya. Hilangkan ketakutan bersama Tuhan, karena Tuhan telah memperdamaikan dirinya dengan manusia. E kap kelahiran Jesus. Dan yang kedua, mari sibuka pusuhta. Gelah Yesus e lahir bas pusuhta, me bage. Yesus labo nari perlu lahir bas karang asuh-asuhen. Tapi perayaan Natal bahwa Yesus telah lahir, Sang Juru Selamat telah lahir, buka hati kita. Jangan terlalu banyak hal-hal yang keduniawian dalam pusuhta seh maka bayi Yesus ndai la tubuh bas pusuhta. La tubuh-tubuh, tah piga kali pe Natal ndai, tubuh pe lang ia bas pusuhta. Lalap kita, la lit sukacita bas kita, me la tubuh-tubuh e, me bage. E maka belajar, i bas kita menyambut, menunggu kedatangan Yesus kedua kali, dalam perayaan Natal i bas wari enda, buka pusuh hatita. Pedarat hal-hal yang tidak baik, supaya Yesus bisa lahir di hati kita. Janah si peteluken, kelahiran Yesus mengingatkan kita bahwa begitu besar kasih Allah terhadap dunia ini, termasuk kam ras aku, kita kerina ras doni enda. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Bapa, i bas Natal enda, kami belajar arah kataNdu, bagaimana kami mengucap syukur arah kegeluhen si berekenNdu man kami. Tuhan, ajar kami dalam perayaan Natal, di mana Sang Juru Selamat telah lahir untuk menyelamatkan kami sebagai manusia yang penuh dengan dosa, di mana Tuhan telah memperdamaikan kami dengan Engkau tanpa memperhitungkan kesalahan kami, tanpa memandang latar belakang kami. Tapi Tuhan memperhitungkan kami semuanya. Tolong kami supaya kami tetap setia dan mendengar dengan jelas suara Tuhan. Dan sanggup kami bekerja sama untuk melayani Tuhan dengan penuh sukacita dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Pada hari ini juga kami diingatkan oleh firman Tuhan bahwa kelahiran Kristus, Sang Juru Selamat, menunjukkan betapa besarnya kasih Allah akan dunia ini untuk menyelamatkan kami. Terima kasih, Bapa, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Amin. Ipindoken kami asa banci tedis kam kerinana. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari engkeke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkuah ras Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerina. Tupung kita ersikap ngendesken persembahenta, mari sibegiken persembahan pujin i bas keluarga Pertua Bapa Ivana Barus. bersaudara, penuh canda tawa, rasa bahagia, nikmati suasana. Semua melepas rindu bersama di malam kudus, saling berjabat tangan dalam keharuan. Bahagia rayakan Natal bersama. Semua bersukaria. Tak ada rasa benci di hati, yang ada hanya sukacita. Yang manis di saat kita berbagi, nikmati indahnya Natal ini. Semua karena kelahiran-Mu yang memberi arti damai di hati. Gloria, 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 sambut Raja Damai. Semua melepas rindu bersama di malam kudus, saling berjabat tangan dalam keharuan. Bahagia rayakan Natal bersama. Semua bersukaria. Tak ada rasa benci di hati, yang ada hanya sukacita. Yang manis di saat kita berbagi, nikmati indahnya Natal ini. Semua karena kelahiran-Mu yang memberi arti damai di hati. Gloria, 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 sambut Raja Damai. Sambut Raja Damai. Sepaksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai Maria nandena, jenari ia erjimpuh nembah man anak e. Ibuatna me erta-erta si ibabana, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Mari rende kita sipuji Tuhan, ibabai singer ras organista. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, bas pasu-pasuna, si ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami tetap ngataken bujur i bas kami mperingeti wari ketubuhen Jesus Sang Juru Selamat kami, lako nebusi dosa kami. Bujur Tuhan, keleng atendu si mbelin e la banci bandingken ras si deban. Mbelin perkuah atendu e Bapa. Janah enda tiap tahun irayaken kami nginget belinna keleng atendu guna nelamatken kami manusia. Bage pe Bapa, pasu-pasundu persembahen si endesken kami enda jadi persembahen si merim guna pelayanen Tuhan. Janah Kam si masu-masu kesehaten, gegeh kami, pendahin, usaha, seh maka simpar ka rejeki tetap kami terima dari Tuhan, janah pakeken kami alu mehuli erpalasken kata Tuhan. Ertoto kami Bapa i bas perayaan Natal enda, Tuhanlah si masu-masu kerina majelis, Saitun, Emeritus, Moria, Mamre, Permata, KKR. Pasu-pasundu kami, Bapa, gelah kami pe tetap menjadi orang yang selalu dengar suara Tuhan, yang setia dengar suara Tuhan, yang setia melakukan kehendak Tuhan, dan berbuah kiniteken kami arah perbahanen kami. Banci kami bekerja sama i bas tengah jabu kami, banci kami bekerja sama dengan orang lain, seh maka kai si lakoken kami jadi kemulian man Tuhan. Bage pe ertoto kami Bapa kerna tahun politik 2024. Ertoto kami Bapa gelah i bas pemilihen pesta demokrasi si lakoken i bas bulan Februari, banci min kerina erdalan alu mehuli. Janah i bas paksa enda masa kampanye pe, pedauhndu kerina roh perpecahen. Tuhanlah si masu-masu kerina sinaturang kami, si jadi calon pe pagi, pasu-pasundu, Tuhan yang milih anak-anak Tuhan si metunggung jadi pemimpin negara kami enda. Bage pe pemilihen pertua diaken, e pe tetap ertoto kami, gelah kerina pertua diaken si bakal ipilih pagi, Tuhan sudah memilih, memakai kami, sehingga kami bisa memilih pertua diaken 5 tahun ku lebe enda pagi, melayani Tuhan dengan setia, bertumbuh, berakar, dan berbuah dalam pelayanan si lakoken serayanndu enda kerina. Bage pe man kerina panitia si tetap erlatih-latih, bage pe runggun guna ngaturken perdalanen Natal enda, Kam si masu-masusa. Janah sirang mulih pe kami kari bas gerejandu si badia, sirang alu mejuah-juah kami kerina, penuh dengan sukacita Natal, bersyukur dan bersyukur senantiasa dalam Tuhan, karena gejapken kami, mbelin kepe keleng atendu tetap igejapken kami wari lepas wari. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari sibegiken persembahan pujin PJJ Sektor Timur. Terpuji Dibata i bas Surga, si meganjangna jane dame man manusia. Ipindoken man banta kerina asa dancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo ncidahken keleng ateNa arah ketubuhen Jesus Kristus. Bagi Jesus enggo mpeturuk baNa, bage pe kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Dibata enggo mereken AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. Si peteguhi perpadanenta rende kita ibabai singer ras organis. Malarlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, geger ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo kam malar metuhu si ndemi geluh kami. Malarlah pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende janah muji gelarNdu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo kam malar metuhu si ndemi geluh kami. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahatna. Sebab Kam si man kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, dingen ersaksilah kam kerna ketubuhen Jesus Kristus. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Kebaktinta enggo me enda dung, gundari bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Jenda kami BPMR Runggun Surabaya ngataken man banta kerina, selamat Wari Natal. Janah bas tanggal 31 pagi, tetap kita kebaktin bage biasana wari pagi-pagi jam 9, janah berngi siban ka kebaktin tutup tahun. Jam 7 berngi enda melalui Zoom. Janah pepagina tanggal 1, siban ka kebaktin buka tutup tahun i gereja enda, e pe sibenaken jam 9 erpagi-pagi, janah lit pagi open house. Sibarem bujur juah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.